Maya pagkat panapon po karing sabla, magrosaryo tamo po. Indungalang musing kekakedaralong banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyan ng ipaampo ng anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, simpang may payang tutu, linalang King Banwat Yatu, at kang Jesucristo, ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli King upaya ng banal na Espiritu, mi baitiyo ka Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuya King Cruz, mete at mi kutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepoy tasyaban mo makalukluk ko na ng Diyos, simpang may payang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabye, ang pon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakdeng Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie Alananga. Amen. Ipami at ikaban mo, misambanyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuaning loob mo ketisuli, pantiban mo. Yung kakanan may kingaldo, ibiyem kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang pampatawad din kaya kami, salam kaya ka. At si pang matawad mo, karami kasala kaya kami. Namo kaya pa isaul kung tuksyon, no, gabos mo kami, isablang marok kami. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka. Mon kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan, niya po king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka. Mon kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung ni Diyos, panalaim kaya makasalanan, niya po king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung ni Diyos, panalangin kaya makasalanan, niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, pon king anak, pon king Banal na Espiritu. Si Mose Diaran ligaya, iba't yung kamumulan, niya kapilan man mga gamang king alanganga. Ding kaya katamong pigunaman apin laring 5 misteryos ning sala. Ing mumo ng misteryo ning sala, ing pangabinyag ng Jesus, king ilog ning Hordan. Ipami at ikaban mo, misambanyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, ketesulip antibano. Yung kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldo ngayon eh. Ang pampatawad din kaya kami di salam kaya ka. At iba matawad mo karami kasala kaya kami, namo kaya pa isaul kung tuksyon, nung gabos mo kami, sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka. Numan kakaring sablang babay, numan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung ni Diyos, panalangin kaya makasalanan. Yun at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, yung ginuo at kaya ka.
Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami, king apining impyerno. Iyuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na ritang lakwas mangailangan, king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo ning sala ing kasal king kana. Igpami at sukabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiyam mo kaya kami king aldo ngini. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay Pai Saul king tukso, nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka,
Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsuki ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo, ligaya ba mo rin sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang lakwas mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo ning sala, ing pangapahayag na ning kayaryaning Diyos, sibpami at ikabanwo, bisamban niyang lagyo mo, datang kaya kami kayaryan mo, mi pamintuan ning lub mo, ketesulip, pantibanwo. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Man ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Man kakaring sablang babay, man niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Man kakaring sablang babay, man niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyeng, ginoo at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anakampon king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang lakwas mangailangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat ang misteryo ning sala, ing pamanaliwanas kay Jesus. Igpami at syukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawol king tukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at syukya ka,
Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyarang ligayoy, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawarin mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo, ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan, king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal ay Eucharistia. Ipamiyati ka banwo, misambanyang lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. May pamintuan ning loob mo katisuli, ponte banwo. Ing kakanan mi, king Aldo Aldo. Ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal king tukso. Nun ikawas mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasyang ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay,
Nuanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babae, nuanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babae, nuanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anakampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na ritang lakos mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan mi nga susing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Daon, birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at ka, man kakaring sablang babay, manya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at ka, man kakaring sablang babay, manya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginoo at ka, man kakaring sablang babay, manya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anakampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. Bapo Reyna, hindong mapamakalulu, biyampon yung mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangawsan mi. Ikang pepalakwa ng anak ng Eva. Ikang pangis nawanan ming malalam, daralang kay mga tatangis, kiniking karinan ng luwa. Nga mo nawari patulunan mi, baligdan mo kami karing matang mapamakalulu. Ang ponong mapupos na yung pangalako mi ketesulip. Ipakit mi kaya kami, Jesus, imbungan ng masampat ng atyan mo. O malagod o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pangin tulingiran at dabang naning pengako ng Yesukristong ginumi. Manalangin tamo, o Diyos ming malugod, ang patning bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pekyabutan ng yablas kaya kaming imbiyan alanganga, daptan mo sa po, paulin ng pamigaga na kami karing misterios ng kasantusan-tusan na rosaryo ng Birhen Maria, apakirasan ming daptan ng kalamnanda, at layon ming akamtan ng pangakura, kinguli na namang Yesukristo, ginumi. Amen. Amen. Hiligyan ng ipampo ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Amen.
Nobenaryo at debosyon king kapiesta ning induning alangangang sao. Indo nga lang musing ke daralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Pamuklat a panalangin. O may payaw at mapamakalulong Diyos, amin niya kaya kami, bami ang igalang king larawan ng kabanal-banalan mong indo. Lalam ning sa pangasubli mong lagyuning alanggang sao. Marugod ming pagkalam king busal na ning miyaya liwang kapalyarian. Kabang biyemi ing ipanlualo kabiking alangangganang pamanampun niti. Niti mo ring kapilan men emi musinga na Birhen Maria. Bami nga pa nga intuliran na bang nang itangkalam ning alanggamong pamanakbus. Ikang mabiye at magari, kambiya ning Diyos sigpa, at ning Diyos Espiritu Santo, manggamang kapilan man niya nasa. Kapitong Aldo, Maria ing saup mi king pamagsadya king pamakyasawa. Ing pamakyasawa metong atune bokasyon manibat king mayupayang Ginong Diyos. King kayang kabyasnan ding aliwa ausanong itagulaling da ing karelang kabiyayan para kaya king pamagpari o king banal a kabiyayan. Ding aliwa ausanong lungub king malnang kabilyan ning pamakyasawa. Ing pamakyasawa metong yang bukasyon kabang biye. Masala ing kapakayan na. Ing pamagsadya mo kaniti, kailangan ing maingat at mitmong panalangin. Ing metong akayanakan, dakalya panalangin, bayo ya magpari. Antimurin ing metong adalagita, bayo ya lungog king kumbento. Makanyan mo naman dapat kang manalangin masapsap, king pamagdulap mo, king akatambayan mo, king kabiyayan, king metong anuan at magtagumpe pamakyasawa. Ing metong abapo Maria, king indutan taning alanganggang sawop, balang bengi, eya makapangabala keka, dapat malyaring mikakayablasan niyang maulang kalam. Ing pamakyasawa metong yang mal abukasyon, ing pamagsadya mo kaniti, dapat malinis at banal. Ing pamakyasawa mo kabudyang makaibiyeke kang mapilan a pribilehiyo. Ing pamanyapat kareti, bayo ing pamakyasawa, metong amabayat a kasalanan. Karing bayin tawot dalaga, bistaman mikaburinala, nanumang mikakalukong kapagnasan, metong amabayat a kasalanan.
Ing sagisag mo kabang maglolo ka, dapat ya ing amano na ning Ginoo. Nuan laring malinis sa puso, uling ila, ikit de ing Diyos. Ing pamakyasawa metong ya naman karing 7 sakramento, ing Santa Iglesia gewane ning ginutang Jesucristo, sigurong talabante ding sakramento. Matulid na ing lalang tuntunan makainggil king pamananggap kareti. 4 kingya ginawayang tuntunan, inggil karingaliwang sakramento. Ingking binyag, kumpisal, pamakinabang, pamaglanya, makainggil king sakramento ning pamakyasawa. Deting tuntunan dapat lang matupad. Ing metong kintuntunan makainggil king pamakyasawa, ya itang patupad na king ing metong akatoliko. Dapat siyang kasal arap ning metong apari ampon adwang saksi. Uli nito ding katolikong kakasal wes o karing ministro ding aliwang relihiyon, mi kakasala lang mabayat ampon ela pakasal tutu. Arap ning tuntunan ning balen, kasal la. Dapat arap ning Diyos, alila. Impa magkabiyayan dang mabye, kaybat ning kasal dang wes o ning ministro ning aliwang relihiyon, metong apa magkabiyayan a kasalanan. Munta kawari king wes o ministro ning aliwang relihiyon, ban magkumpisal, ban makinabang, ali, uling mawustang balo mo king ero ay biereting sakramento. Kalupanan yan, ing kakasal karela, tutong kasal. Imariyang induta mo, ningalanganggang sawop, kinasalya kang San Jose, nais ng ing pamakyasawa mo, masalese, luwalan anti ingkeya. Menya jang metong adapat mayap king pabanwa ng anak para king nobyot nobya king piyesta ning pamakyasawa karin kana. Makanyan mo naman apakikwana na ingkeyang bendisyon ning pamakyasawa mo. Nung keya ka, lumingos king masapsap a pamanalangin. Panalangin. O induni nga lang hanggang sa lawan mo ko. O induni nga lang hanggang sa lawan mo ko. Meto nga musmus sa palpikasalang dururap kaya ka. Kaya ka ni maksak dalampong manalig. O hindi yun ng pakalulo, malunos kakako. Baro ko ding sablaw sandakang santungan at paninayan dik makasalanan. Ulinitang maging santungan at paninayan dakasa. Sopan mo kung uyab ning lugod ning Ginong Jesucristong yabot me inggamat mo kako. Pablasang panibalat tatagbulyaling kuing kakong sarili. Antimong datila mong talasuyo. Pubudyan ket pasalamatan ng Diyos. Uliing kayang pakalulo, binyen na kakuing katiwalan kaya ka. Apaniwalang kong pangako, nung alangangga kong pangaligtas, ang maralas king milabas, menabo kong makalunos-lunos. Pauli na ning eko pa magsakdal kaya ka. Balo kong sopan mo ko, nung magpanibala ako kaya ka. Balo ko king kaya kang sawp, magwagi ko. Inyaye malyaring iyak maus kaya ka. Kabud mi bili ko king panganib, at uyab na mipahamak ya ing kakong kaladwa. Itipin niya in kalamayadwang kukya ka. At pagkamuha mo kuking hanggang kagiwang kuking panikwanan mo sa para kako. Yung pamanigluat ding impyerno, kapilaman sa makapagsakdal kukya ka. Bangigkas ko, o Maria sopan mo ko. Induni nga langgang sawop, mo sa paing tulutan ing mawalaya, ing kakong Diyos. Kaya duanan.
Bana panikwanan mo ing kalama dapat maya payaduanan mo ing kaya kang pamagnobena. Mitalaga ka o hindu, ban maging santungan mi. Meto nga talasaw king kalipitan mi at lungkot. O hindu ni nga lang hanggang saup, pakikwanan mo para kako, king maligaya mong anak, ing kalam mayaduan ko kaya kangeni. O Mariang kalinis-linisan, O Mariang kayumuyumuan, pakiramdaman mo yung dalangin ko at ibiya mo ing kakong kayadwanan. Ika po misnakang kalinis, ako mitmo kong kasalanan. Eko sukat marapke ka. Dapot balo kong ikang hindu ko, amit mong lunos at lugod ka na ako. O hindu ni nga lang hanggang sawop, ela pabilang ding tawong dururup king malmong larawan at adwandangan ing kekang pakalulo. Ding sabla pupudyanda kang antimong alangkablang sawop ding musmus. Ding sabla panamdamandangan ing babyan ng kayap ning lugod mong indu. King ganapakatiwalan, ulinita ako kekang anak, dururup ko kekang ngeni, ban pagamwa mo ko kekang pakiramdaman mo ing dalangin ko, at panikwanan mo para kako, king maligaya mong anak, ing kalam ayaduan ko ngeni keka. Pakikwanan mo naman para kako, kalugod-lugod kong indo, ing grasyang alupanda kasa, at mangari ko sa keka, king pamanyapat karing birtud ning kasalpantayanan. Kalinisan, lugod parang tao, at lubos apamaminto king kaburyanan ning Diyos. O hindu ni nga lang hanggang saup, ikasang maging talapayampon ko king biye. Tayran mo ko't banten king panganib. Ituntun mo ko king kagutgutan. Idala mo ko king daklat ning kabanalan. At antabayanan mo ko king oras ning kamatayan. Ban king kapamilatan mo, mipunta ko kang Jesus. At kambe mo, magpakasawa ko keka, pudyan ke at palsintan kapilan man karin banwa, yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King Legining ipam, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
Mayap agat panapon po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe talak yung kakatamong panalangin, yung kapasalamatan ng balayan ng Mayap Apostol. Ding kakatamong kapatada apostolado ng panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagku, Melania Nakpil, Net de Malanta, Lourdes Escoto, Marina David, Maria Macalino, Rita Luge, Rosie Butcho, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Neil Jan Siron, Benjamin and Jenny Christine Medina, para king 14th wedding anniversary, kambe daring karelang pamilya. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Rustica Bucho, Crescencia Guevara, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Edilberto Garcia, Richard Gomez, kambe daring karelang familia. Para king birthday ng Catherine Tolentino, Destiny Joy Mago. Para king quick recovery ng Leogarda Buchu at Regina Buchu. Para king death anniversary ng Andres Nicanor. Yulino sana, yung maligaya ng kayarian din kakatamong kapatadamiyango na biye. James Edwin, Leonor Noli Sr., Edwin, Jaime, Elmer, Aurelia, Juan, Villamor, Ernesto, Raymond, Juanita, Segundina, Javier, at dingaganaganang kaladwa king purgatorio. Webes ning kalabingadwan Domingo ning karaniwan na panahon, mumunang aldo para king tredo misa, para king indo ning alangangang sawop. At ing solemnidad ning kebaytanang Juan Amaminyag o Juan Bautista. Antipona, tinubod ning Diyos, ing betong ataw, ing lagyo na Juan, di natangyaban mo niya patututungkol king sulu, bani sadyane para king Ginoo ing metong amakatuliran abalayan. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Kapatad, abiyabi tamo po king pamagmula na ning triduum masses para po king kaya katamong debosyon king induning alananggang saup para king kayang kafiestan. Pagmasusyan tayo po ngayon solemnidad ning kebaytan ng San Juan at Alapaminyag. Malino nga ning ebanghelyo king gamat ning Dios at tsukeya. Itamo maniting at wantang grasya king saning gamat ning Dios yang manatili, mamantabi kaya katamo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Ginoong Jesus, pepakit me kaya kaming dalan painturo king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, pigkalup mo kaya kami ing pamamatulan ing katutuan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikay maya papastol, panimunan mo kami, papunta king biye alananga. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo'y dala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Ligaya king Dios, king kakatas-katasan, At king yato kapayapan, karing taong mayap apilubluban. Pupurianda ko, parangalanda ko, sasambanda ko, paligayanda ko, pasalamatan da ko, paulining mahulamong ligaya. Ginong Diyos, sarining banwa, Diyos, sipang mayupaya, Ginoo anak abugtong Heso Kristo, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning Iba. Ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Ikang milalako king kasalanan ning yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ikang makalukulok mo na ning Iba, pakaluluwan mo kami. Uling ikang bukod kasantusan-tusan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan, Heso Kristo,
kagum ning Banal Espiritu, king ligaya ning Diyos pa. Amen. Manalangin tamo. Yabe taya naman po kaniting panalangin ing kaladwa ng Ernesto Cunan. Oy paming mayupaya, pepal to may huwa na maminyag, banisad yaing metong aganap, abalayan para kang Kristong Ginu. Ipagkalugmusan na king kekang iglesia ing tula ning Espiritu, at patnubayan mula ring maniwala keka, king dala ning kaligtasan at kapayapan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong mangarayong bansa, ikayong taong manoknangan, king marayo. Bayo ko pa mibait, pinili na nako ning Ginu, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram anting espada, ring kakong amano, king mismong gamat na, piglualo nako. Gewa na kong anting ing paslo, matilus at makasadyang mibugnos. Ngana kanako, Israel, ika ing kakong talasuyo, uli mo, puryanda ko ring tao. May kibat ko, may gobra ko, dapat meging alang kabaldugan. Gisan ko ing kakong sikanan, dapat ala kong arapat nanuman. Makanyan man ing Ginu, kakuyang apanaligan, ipaglualo na ing kakong daraptan, at di na akong kalam, king kakong gawan. Bayo ko pamibait, tildwana na ako ning Ginu, gewa na akong talasuyo na, ban ibalik ko la, ring taong pinili na, ban ibalik ko la, ring mga kalat ng memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakubabiyeda ngalan, yaing panibatan ning kakong sikanan. Nga nakako ning Ginu, kakong talasuyo, atin kong mas maragul apaw brakeko. Emo ing ibalik mo ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel. Nune, gawan da ka namang sulu, para ka ring sablang bansa, ban ing mabilog gayato, miligtas yo. Ing amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. dalit apakibat, pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kaingatan. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kaingatan. O Ginu, sinuri mo ko at kakilala mo ko, balo mo ing sablang daraptan ko, agyang keng marayo at atalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko magobra ko man o makapaynawa, balo mo ing sablang daraptan ko. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kaingatan. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ko, inubog mo ko, king atya ng indo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan, ing dapat mo. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kaingatan. Balo ko iti, king mabilog kong puso, inyang miyubog ko, king mitmong kaingatan. King atya ng indo ko, inyang daragul ko, king palanakan, itakya ka elihim. Pasalamatan da ka, uling miyubog ko, king mitmong kaingatan. Pamamasang iba't king libro ring dapat daring apostol. Ipablo nga na, tilduan ning Diyos maging ari ra i David, at ini ing sinabi na ning Diyos tungkol kaya. Ikit ko kang David a anak ng Hese, king ya ing lalaking buriko. Metong yang lalaking tupad king sablang burikong iparapat. Metong ya Jesus karing meging palipi ng David at ya inggewa ng talapagligtas ning Diyos, king balen Israel, antimo ingkeyang pengako. Bayo na pigmulan Jesus ingkeyang obra, penaral ng wan karing sablang memalen na ning Israel,
king sukat lang painggulot karing karelang kasalanan at sakala pabinyag. At kanitang malapit ng ayaring wan, ingkeyang misyon, nga nang sinabi karing tao, kim pamalakyo ninuwari ako, aliwa ako itangke kayong panenayan. Dapat akit yu, datang ya kay bat ko, at eko man karapat dapat kalag karing sandalyas asusulod na. Kapatad ko, palipi ng Abraham, at ika yung sablang pagano keti ang makitakot king Diyos, kaya katamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo pong maya pabalita. Aleluya, aleluya. Ika, anako, mayawos kang propeta, ning kakatas-katasan a Diyos. Datang kang makauna king Ginoo, ban isadya mo ing dalanan na. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka, antemurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Dinatang ingaldo ng pamanganak Elizabeth at bait ning meto ngay anak alalaki. Abalura ding siping ng baleampon kamag-anak ing makapagbulala ng kaya pa ning Ginoo keya. At ilangan, may kipagsayala keya. May sirkumsisyon niya nga nakinyang walunay ng aldotwa. Pamalagwan de sanang Zacarias, ing lagyo ng tatana. Dapot nga ng tinutulimana, Ali, Juan ing ipamalagyo kaya. Ngara kang Elizabeth, dapot talakang metong mangkamagana kamakanya na lagyo. Inya sininya landing tata, kitang dakeya, nung nano'y muri ng ipamalagyo king anak. Mayawad niya nga pisulatan ni Zacarias at sinulat na, ing lagyo na, Juan. Bi pamulalalangan. Kanita mo rin may kapanyabi ang pasibayo i Zacarias at pinuri ning Diyos. Tibla na langan ning takot ding sablang siping ng bale at ing balita tungkol king may palyari mi kalat king kabilugan a kabundukan ning Hodea. Ding sablang may kabalita kaniti, kukutang da. Nano kaya? Ing paintungula na ning anak iti. Masala king upaya ning Ginoo at Tsukeya. At di nagulyay ng anak at sinulong niya pamikakatawan at espiritu. Menoknangan niya king disyerto hanggang king panahon na linwalya, ban pakilalaya king Israel. Kapatading mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan kaya ka, o Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan, kanitipin pong kayaldawan ka fiesta ng San Juan. Sayang mupin, tsuta kay pandemya, nuwali dilwan da kongan. Ewari po ining metong kultura ng San Juan, mi pamasa nga tamuling niya yung talapaminyag. Medyo ating kundi ka problema kanini kasi po yung binasa kong ebanghelyo, English ya. Kita pong English translation, makakabit nga na niyang akit na yung mga palyari resiping bale. Kaya ng ebanghelyo nga na, nano kaya iti? Nano yung paitungula ni nga na kay iti? Masala nga na king upaya ng Diyos at Tsukeya. Kita po kasi English translation nga na, it is clear that the hand of God is in Him. Inggamat ng Diyos, yang kikimut kaya. Ya pa naman yung peka-focus ko ngayon po. Miyayaliwa tamo po sa sabyan tungkol kareng gamat. Ewari po, usla rin plantita ngayon Platina plantamo nga tinanaman po. O yan, dahil maghilig na kareng tanaman. O tapong yung plantito, yung plantita, kasanting na rin tanaman na, metong may sabyan tamo. Karimlamo, gamat.
karimla mo gamat, imburi ng sabyan, saglia patubo mula, saglia pasanting mula, saglia palabong mula. Nang kay puwera niya namang gagamitan yan kay nga tanaman mo, yang kareng tao. Sabyan da kanako, yung kanong kanakong magluto, masanting ya gamat, marimlaya gamat. Bakit namburi na sabyan? May ragul kong antini. Adiyapin, marimlaya kanu gamat nga tang sumabi. Atin pa pong metong, yako po nang kay misasabyanan kong anti kanini kasi anakong mestra. Niya pong anak kami, watang mag-aral na kasumulat, kaya tinya pong stikimako. Dapat masanting ka sulat, uli ka nung anak kang mestra. Araw reng matwa, masanting pangamat ngara naman. Pwera kitang marimlagamat, hatin pa'y tangaman wandang masanting iya pangamat ngara. Ang diyang kareng artist, dewari po gagamitan dyan naman ini, then pong gagawa kareng kay katamong malasanto, then pong tao betis, atin la pong sasabyan mo namang masanting ya pangamat yan ngara. Imburi ng sabyan, then kayang obra, masanting la, malagula. Atin mo naman pong metong magpakayap agamat ngara. Maralas gagamitan depoy ni kareng healing priest or siguro to some doctors. Nakinayap ko king gamat ning doktora yan ngara. Kinayap ko linaninimpari ngayon because of his healing powers. Ita pong gift of healing ayat tsukaya. Abinyena ni nga pong ginu. Kaluguran kong kapatid, din ingat nung rin ni sanay lamburi kong gamitan para kang San Juan. Malino po nga na kening ebanghelyo na yung gamat ng Diyos. At tsukaya, malamo mo kita pamong pormero, imposible na king mibayite Juan, katwara na rin pengari na, ni Zacarias, ampoy Elizabeth, nepo. Kay ba't kanita, mi kaya naklapa. At anyang mibayite nga naka Juan, pamalagyuan de sana Zacarias, pero liwaya talaga pa yung tungulan, inganak. Malamo mo wari, marimlaya paggamat ingapong ginu at apatubo na yung mabilis ing kasalpantayanan kaya matibay ang menalig king kaburyana ning Diyos. E mo po yung marimlaya gamat kening ebanghelyo dimdam tamo po naning misyon agampanana na ya ing misadya king dalana na ning ginu. He will prepare the way of the Lord at king pamag sadya na ngayti, he became the herald, yung kukulait king disyerto, isadya yung dalana na ning ginu. Karin nakitaya naman na yung Diyos, yung gamat na, at tsukang San Juan, at mi porma neman, anting tunay ng misyonero ni nga pong ginu. Anting tunay ng herald, ing makapauna kayang kukulait king disyertong isadyaya, ing dalana ning ginu. At king katataulian, ing pakayap ng gamat Juan. Gana ning ginu king metong kareng ebanghelyo ware, binalik nung Juan, ding tao, king kasalpantayanan, gilutan da, ing karelang kasalanan, at pepabinyagla kang Juan. The baptism of repentance, abalik no lub Juan, ding tao papunta, king apong ginu. Yan ing pakayap ng gamat ning apong ginu. Kaluguran kong kapatid, at this point in time, king kasakitan at pandemyang daralanan tamo, o ning kailangan tamo, na sana maginyang kilalanan tayong gamat na ning apong ginu. Na sana busal na niningega na ganang panamdaman tamo ngayon para gula na katapamurin ning apong ginu. Busal na ningega na ganang ngayon sanay nga pong ginu, yang mihubog kay katamo, king mas matibe kapanaligan at kasalpantayanan kaya. At syempre, bigit king sabla, ing gamat ni nga pong ginu, ing pakayap ng gamat, ya sanang magpakayap, karing balang metong kay katamo, lakwas na karing masakit, lakwas na po, kay mituran karening kay katamong pandemyang daralanan. Kaluguran kong kapatid, o ini, sana kilalanan tayo ing gamat na ni nga pong ginu, mangharita kang Juan,
At John submitted himself to the hands of God. Uling nung at tsuta mo po king gamat ni nga pong Ginu, sa tingya po ken Tagalog, tayo ay nasa mabuting kamay. Amen. Talakad tapo'y pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan, sa salpantaya ko, King Joseph ang may payang tutu, linalang King Banwatiato, at kang Kristo anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli King upayaning Banal Espiritu, mi bait ka Santa Mariang Virgen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlong Aldo, sinubliang mebye, pepayta siya banwo makalukluk wananing Diyos, sipang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampon me nga mate, sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasublirang Mieding Mete, at King Bie Alananga. Amen. pakamalan kong kapatad, manalangin taking Diyos, akapilan man, ginulot ka ring manalig kaya, ngatangan pong manalangin, Ginu, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O Diyos sa talapamye sala, aslagan me king espiritu mo, inke kang iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tao, imaulang misteryo ning malugod, agana ka, ameyakit, kapamilataning pamikatawa ng tao, ning kekang anak, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginong Diyos, kambilan mo ring pari at ministro ning kekang Santa Iglesia. Banketo, kabang manarala karing aliwa, ila mismo manatili lang tapat king kekang kasuyuan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O Diyos, pepabal mo ing kapayapan king yato, kapamilataning daya ning kekang anak king Cruz. Ituknang mo ing kasalanan, ning pamikakasundo, ating pamanyalaki, ning gera. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O Diyos, itugtog mo hing maglapo grasya, karing talasawa. Ganap desa ng abulalag, ing misteryo ning kekang iglesia. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kapamilataning maragul mong pakalulu, o Ginoo, ipagkalob mo karing sablang meyang unabi, ing kapatawaran, karing karelang kasalanan, bangketo, makapagsayala, king meto nga bayong be, pusal din kekang santo. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Tanggapan na sa ning Diyos, ing kapasalamatan tamo, Yulino sa naging karya ng maligay, ring kapatad tamong mayang unabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngini po adwan tamo, in sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, manatili ka sanang parating kaya bemi, maging kayan tabera ka sana king dalan, pasalan mo ring kekeng puso at gisingan mo yung kekeng kapanaligan. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, king meto si kluban ulining kekang kaya pantinggap ni tinape ang pangmikeka, tinape bunga ng gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto si kluban ulining kekang kaya pantinggap ni alakay ang pangmikeka, alakay bating ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamo ikasaplala at ning mabilong ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang tanggapan mo reting ayin na daralami king kekang altar, ban pagmasusya ning kebaita ng San Juan na maminyag, asinabing makapauna king panyatang ning kaming talapagligtas at pepakilala kayay niyang dinatang ne. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka ang Yat timurin. nayo ren pusuyo. Makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginu, adios tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Para ngalanming pamitalaga mo, king pinili mong mumunang datang king kekanganak, ihuwa na maminyag. Binukod me king sablang mibait at meging panibatane ning tularing dakal. Bayo ya pamibait, ke tulana na ing panyatang ning talapangabos ding sablang tao. Karing sablang propeta yung mipahayag, king atsyune ing korderong magligtas ke kamingan. Bininyag ni Kristo ing talapamye king binyag, king danom ami pabanalan kapamilatan na mismo ning may binyag. Ikit me ihuwa na karapat dapat king kamatayan ning meto nga martir, ing tauli at maula ng diling dapat king pamipatutu king kekang anak. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung gino. Diyos amayupaya. Mitmo yung banwa, tingyato, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang, king lagyuning gino. O sana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para kekami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Hinyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lugnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapiraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, hamidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na,
kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. E Kristo meteo, e Kristo sinubliang mebye, e Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Ini ang ening kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake kikatawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuwing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino yung kaya kayong Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman din kapatad ming metudtud na kambening kapanayan kimpang subling miye, lalong-lalo na Ernesto, at ding sablang mayango na biye, ame nalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, ringwana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king keka bading panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagumning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king impa, mahustapo king panalangin at iruna ning Ginoo. Ibami at sumanwo, may samba niyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ing lub mo, kete sulip, antibanwo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul, king tukso, nuna ikabos mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king saup ning kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwa na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangamos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ko, antimurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiyan mo kaya kami, ing kapayapan.
Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayayaos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka. Dapat igasme nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hanggang king biyela naga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsuking karilang pibale-bale na eme katanggap king banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko may gitkin sablang bagi, at pagnasan ko intanggapan da ko. Dapat pauli na ning ngening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Oratio Imperata. O mapapakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Adun mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya kayong baligdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at inggawan day ti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo long, ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang miyawa na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kaming karetang mangailangan at pakakalulu.
Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon, tayra na kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligayat kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, tamungan. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virhen Maria. Kaya kayong Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na yung kapanaligano. Kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo, ing metong pangibpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Amen. Antipona para king pamakinabang, in Diyos tamo, tunay ang mapaglunos at maganaka, ing munag ning kaligtasan, ipaslag na kay katamo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pepasiknangan mo kami kapamilatan iting Eucharistia, kabang pagmasosyan miing maulanang ka-fiestan San Juan na Maminyag, asinabing makapauna king panyatang ning kordero ning Dios. Sa lubungan miya sana, ingke kang anak, kantingke kaming talapagligtas, huling pagkaluba na kaming bayong biye, at ya ing Ginoo manggaman king alanangga. Amen. Ing Ginoo manatili ya kay kayo. At kaya ka, Antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyo ng ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa may daon umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kay kongan, Ay pasisilim po.